ja tere tulemast kõigile ja suur tänu, et te siia olete kõik täna õhtul kohale tulnud. Mul oli tegelikult hästi pikk kõne ka planeeritud, aga kuna Rodi on rääkis põhimõtteliselt kõik ära, siis ma teen lihtsalt kokkuvõtte. Fox telekanal jookseb selliselt, see on Telia pult, vajutate keskmisele nupule, okei, ja ette tuleb meie peamenüü. Ja siin kohe telekanalite all te näete väikest, aga väga sümpaatset ja uskumatult toredat Fox Play ikooni. Vajutades selle peale, voilà, imede maa. See on tegelikult ka üks sari, et see ei ole nii-öelda lihtsalt teie meelitamiseks siia välja mõeldud. Kuidas Fox Play töötab? Fox Play töötab selliselt, et siin on näha need sarjad, mis on Foxi kanalites. Varjukülg ehk Blind Spot, maailmas väga kuum sari täna. New Yorkist leitakse üks täiesti tätoveeritud daam. Keegi ei tea, kes ta on, aga tema kehale on tätoveeritud mingisugused hindid või mingisugused sellised vihjed. Mis edasi saab? Vaadake palun Fox Playst. Fox Life, võib-olla natukene õrnemale soole. Jällegi imede maa, ma ei tea, mis meil selle imede maaga on, seda on kuidagi väga palju. Aga näiteks Lucifer, minu lemmik seriaal ja ma olen kõigest mees. Paneme käima, hooaeg üks, mis siin vaadata on, piloot osa, voilà. Jätka vaatamist, miks mitte? Paus. Kui pikk see paus on? Lõppes ära. Ja siin me näeme seda sarja HD kvaliteedis. Eestikeelse subtiitriga, venekeelse audioga, daamid ja härrad. No ma ei tea, kas läheb veel paremaks? Muidugi läheb! Muidugi läheb! See on alles algus. Vaatame kategooriad. Elavad surnud. Mis see siis on? Elavad surnud, seda tahaks küll näha algusest peale, ma ei ole need esimese hooaegu tegelikult näinud, aga ma saan seda öelda sellepärast, et kui ma seda kõvasti ütlen, siis võib-olla keegi hakkab kahtlema kompetentsuses. Voilà, hooaeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, aga surnud ärkavad või elavad surnud, seda ongi ainult 6 hooaega. Ehk siis sarjad hooaegade kaupa esimesest episoodist esimeses hooajas, 6. hooajani viimase episoodini, kõik olemas. Esimene küsimus, mis tekib nõudlikul televaatajal, nagu teie ise, kes te olete siia kogunenud, on, kas sisu ei ole liiga vähe? 200 tundi. Eestlased vaatavad keskmiselt 4 tundi telekat päevas. Kui 4 tundi telekat päevas vaadata, siis kogu Fox Play sisu jõuab ära vaadata täpselt 3 kuuga. Ja me värskendame seda kogu aeg peale. Nii et selline see keskkond on, ma möönan, et praegu 200 episoodi ei ole liiga palju sisu korraga, kuid me lubame, et aasta lõpuks toome me juurde veel 200, ehk siis korraga on võimalik vaadata 400 erinevat episoodi. Nii et kui see ei ole päris hästi, siis ma ei tea, mis päris hästi on. Nii, natuke veel, ainult üks slaid. Nagu ma juba ütlesin, kogu sisu HD kvaliteedis eestikeelsete subtiitritega. Fox Playd saavad kasutada kõik Telia TV ja Minu TV kodus kliendid. Ehk siis teil peab olema kas Arise või Motorola Digibox. Ja ma toon ühe hästi lihtsa näite, miks Fox Play on hea, kui ma ei ole suutnud teid põhjusel või teisel praegu veel ära veenda. Siis 24. aprillil esilinastub Ameerika Ühendriikides sari, mille nimi on Troonide mäng. 6. hooaeg ja kõik sarjasõbrad väga ootavad seda. Troonide mäng on ametlikult kõige populaarsem sari maailmas. 25. aprillil esilinastub see sari Eesti Fox kanalis ja samal õhtul, või siis õigemini öösel, on see ka Fox Plays. Kui te vaatate enda selja taha korraks, siis seal vasakul pool on demo seade. Te saate kõik minna ja ise katsuda, vaadata, kas teile meeldib see seade või mitte. Aga kui seal on liiga palju rahvast või te ei taha sinna rähklema parasjagu minna, siis mul on teile ka veel üks hea üllatus. Sel hetkel, kui me siin praegu räägime, tehakse teile digiboksides kodudes versiooni uuendus, mis tähendab seda, et teile on Fox Play kodus olemas. Ja ma juba kuulen, et Valev küsib minu käest, mis see ilu minu jaoks maksab. Õige vastus on mitte midagi. Kõigil põhipaketi kasutajatel on Fox Play automaatselt sees.